Сергей Меняйло ма федта электротехникон завод «Заря Осетии» куыстадон фӕзтӕ. Заводы директор Сергей Шатилов ӕмӕ компанийы разамынддӕттӕг партнер Николай Жидовимӕ ӕрныхас кодтой ӕмгуыстады фарстатыл. Федтой цехтӕ, базонгӕ сты сӕ продукциимӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, республикӕйы хицауад цӕттӕ у заводӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Регионы промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Мӕрзойты Владимиры амынддзинадмӕ гӕсгӕ заводы хицауад хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацӕттӕ кӕндзӕн куыстуаты рӕзты инвестицион проект. Ӕркӕсдзысты йӕм инвестицион советы дӕр. Стӕй уӕд сбӕрӕг кӕндзысты республикӕ ӕмӕ компанийы дарддӕры ӕмгуыстады гӕнӕнтӕ. Уыимӕ ма завод архайдзӕн Дзӕуджыхъӕуы уынгты электрон тых фӕстауӕрцгӕнӕн рухсдӕттӕн системӕ саразыны конкурсы. Сергей Шатилов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй заводы кондадон гӕнӕнтӕ фаг сты Дзӕуджыхъӕуы рухсдӕттӕн системӕ нырыкконӕй баивынӕн.